Pärnumaal asub Lääneranna vald on pindalalt üks Eesti suurimaid omavalitsusi. Anname teile 5 põhjust, miks elada Läänerannas. Vallapikk rannajoon. Üle 200 kilometri pikkune rannajoon annab hea võimaluse leida kodu mere lähedal. Ajalooline keskuslinn Lihula. Täna elab Lihulas üle 1100 inimese. Esmapilgul tundub hoomamatu, aga kunagi asus siin võimas keskus, kust saare lääne piiskop valitses riiki ning kuhu tuldi kaubitsema nii lähedalt kui ka kaugelt. Lihula on üks Eesti 12 muinsuskaitsealana märgitud piirkonnast. Laialdane koolivõrk ja lasteaiad. Kuigi piirkonna ainus gümnaasium asub Lihulas, tegutseb vallas lisaks veel 6 alg- või põhikooli ning pea kõigis neis tegutseb ka lasteaiarühm. Looduslähedus. Kogu piirkonda iseloomustab loodus- ja keskkonnakaitse. Läänerannas on palju erinevaid kaitse- ja hoiualasid. Maikuu on Läänerannas kuulutatud keskkonnakuuks. Valla põhjaosas asub osa Matsalu rahvuspargist, mis on üks Euroopa linnurikkaimaid rahvusparke. Lisaks Matsalule leiab Läänerannas teisigi erilisi looduskauneid kohti ja väärtusi. Head naabrid! Lääneranna asub Pärnumaa loode osas. See tähendab, et kaugele ei jää Haapsalu või suvepealin Pärnu ning Eesti suurim saar, Saaremaa. On ju Läänerannas asub Virtsu alevik väravaks saarte ja mandri vahel.